Nawr te, cyfle i gydio! Gwych! Oedd honna yn gampus. Kroll rhwng yr amddiffynwyr. James Kroll! O, mae'n gorffen yn gampus. Mae'n ôl i Kroll, Kroll, cyfle i am yr ergyd gan James Kroll, Kroll! Mewn y dawi, disgyn i Kroll, Kroll ar ail! Dim ond James Kroll sydd o'i flaen o, mae'r bas yn dod o hyd i Kroll yn y cwrt cosbi. O, am ergyd gan James Kroll! Kroll yn dal i fynd. Ergyd o bellter, James Kroll! O, dyna i chi, gol! O, flair yma gan Sam Jones, mae wedi rhoi meddiant i James Kroll! O, Kroll yn codi'r bêl yn hyfryd! Meddiant mlaen gan Noah Daly. James Kroll sydd yn y cwrt cosbi. Kroll yn canfod y gornel bella. Kirchhoff. Pas hir, cyffyrddiad cyntaf gwych. Gol gampus gan James Kroll. Daly, Daly, y bêl rownd y gornel, mae'n gyfle fan hyn i Kroll, Kroll i unioni'r sgôr! Pritchard a'r croesiad. Kroll a'r peniad! Bêl at yr ochr bella'n edrych am Kroll! James Kroll! Hyfryd gan James Kroll! James Kroll o ddim yn camsefyll. Kroll, torri mewn i cwrt cosbi, mynd i un! A prif sgoriwr Pen y Bont yn rhoi'r tîm cartra ar y blaen.